kuzorani kiyé fúinto no, mozar cóte to faitam no, honíkore loto faitam no, zare beci ador lagile tíye daibo goi, zalla beci foran dilam tíye daibo goi, zalla buli ma babore dure gori felailam híba daibo goi. Zalla buli foicá hóssa goijjilam, híba zaibo goi, fuain cáin zaibo goi, tuñí gaga. Hé? Tuáñr bála ham duniyar maze goijjó de, hín loi tuñí. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تبارك وتعالى: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Imandar bái boináin ól, Allah tabaraka wa taalaye añáráre húciyari der, añáráre zanai der, kiyamot to kaim óibo hámaha. Yíanor maze honó sondo cuba nái. E kiyamotor oktor maze zomin beca beci loribo, zominor maze busal aibo, zomin façibo, far far no tákibo, beggún ruiyot dilla uribo. E doriyar maze oin zolibo, hén halotor maze, ya ikhwani, ó añárar adoror bái boináin ól, وأخرجت الأرض أثقالها, zominor maze zedún ciz dubaiya asé, beggún niyoli zaibo goi, beggún bairi zaibo goi. Zedún murda asé, beggún niyolibo. Cúna sandi zedún asé, mujawharat zominor bútore zedún asé, beggún bairi zaibo goi. Insán taajub ói zaibo goi. Insán niyoli niyoli zominottún taajub ói zaibo goi. Asé de íno, eçé zominor bútore asé de íno beggún niyoli ere taajub ói zaibo goi. وقال الإنسان ما لها. Obosta kiyólla endilla hótora? En hótora kiyólla dehá zar? يومئذ تحدث أخبارها. Zomin ziyánore añára mati no fare buijjílam, buk buli buijjílam, e zomin yíanor bútore zin zin accíl, zedún hóbor ókkol accíl, beggún bair goríbo. Ó, zomine hotá hoibo, zomine hotá hoibo, ó, zomine hotá hoibo. Ki hoibo de? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame añárare zanai de, zomine ki hoibo de hoibar né? أتدرون ما أخبارها؟ Ó añár ummot ókkol, zin Allar nobir muúntu házir accíl, taráre hoór, añára beggún Allar. E zomine ki hoibo de, ki hóbor hoibo de, hoi faro né? قالوا الله ورسوله أعلم. Sáhabaye keram ókkole daiman ki hoito, Allar nobiye honókkan fus goille, sual goille, tuáñra zano né hoile, الله ورسوله أعلم hoito. Allah de Allar Rosule behtor zane. Te Allar nobi accíl de ottór maze ورسوله أعلم hoito. Ehón ki hoó foribo? الله أعلم فقط. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar maze nai, mori giyé goi. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotore zanai dite, فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد وأمة بما عمل على ظهرها، أن تقول عمل كذا وكذا يوم كذا وكذا، فهذه أخبارها. Ibá Tirmizi wagairar maze asé de hadis. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore húciyari der, ó añár ummot, e zomin yíanoré goddarai no goijjó, zomin yíanoré burai no goijjó, zomin yíanoré zena wagaira, lewat wagaira no goijjó, surai wagaira no goijjó, hóraf kamor maze añçi añçi no zaiyó, zominoré buk buli no thaijjó. Zomine hédin ki hoibo? Ó Allah, tuáñr bonda folana, folanar fua folana, nam dóri, guccí dóri beggún hoibo diya. Ó tuáñr bondi, tuáñr folana maiyafua, tuñí banaiya de maiyafua ibá. Ó Allah, e maiyafua ibáye, morotfua ibáye, ze honó zone bok goi, e folana din, folana októr maze zomin yíanor maze ham yían goijjíl diya. Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotore zanai der, ó bái, yián húciyar. E zomin yíanoré buk buli no thaijjó. بأن ربك أوحى لها. Allah ye zominoré order goijjé, zominor bútore ki asé bair goríbolla. E zomine ki ki recording gorí raikké, sojjil gorí raikké, corit banai raikké, iín beggún hoi dibolla buli, hédin hoçé zaiyum báiyain. Halot hondilla óibo? Ó añár adoror bái boinain ól, rumoré bon gorí, gurfaré bon gorí, héçe bútore ki gorór? Hombolor bútore ki gorór? Andáror maze ki gorór? Zominor bútore ki gorór? E ór mikká uçí ki gorór? Beggún aái zaibói goi. Beggún aái zaibói goi. Honó mikká háribolla zaga no tákibo. La ilaha illallah. Allaye Kuran ma argó sura ma hoiyé, يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. Zeçé goríba goró goi, asmanor uore goilleyó, fattoror bútore goilleyó, andárot goilleyó, barizak goilleyó, ó báiyain, zominor uore gat kuriyóre goilleyó, beggún Allah tabaraka wa taalaye zane. Allaye zane de zane, ze zominor maze gorór, zomin yíano recording gorér, debaleyo gorér, tuáñr háte théngeyo gorér, malaikayo lekílor, ín beggún baade yó zomine hoibó de yá, e zomin ziyáne mati no fare, fán lager. Yíano hoibó de, بأن ربك أوحى لها, manúic ókkole guzora guzori goríbo, zomine hoibó de, eé? Zomine hoi dibo, yián tuáñr Allaye, Allah tabaraka wa taalaye añáre matito no de de, zetí matito order no de, tui no mati de, subhanallah. Allaye añáre ki goitté hoiye, añára ki gorír? Zominore ki goitté hoiye, zomine ki gorér? Ya Allah. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Manúic ókkol beggún zar zar bode tete, guccí bandi no. Zar zar bode tete duñribo, kiyólla duñribo de? Hóbor óiye, kiyamot to kaim óiye. Aziya to manúic dui bák ói zaibói goi, ek bák jonnotot zaibói goi, ar ek bák jahannamot zaibói goi. Aziya to manúice certificate loibo, ki den dhake loibo, ar ki ban dhake loibo. Hargin hoóikko, zar zar bode tete kiyólla musibot dhoóñr ói gile goi. Eçe fuain céndore ekzonore ekzon no tuwa. Din íba to ajib din óibo. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Ó báiyain, din íba soóna. Bafe baf no kuwalaibo, báiye bái no kuwalaibo, maye ma no kuwalaibo, bouwe bou no kuwalaibo, fuaijjaye fuaijja no kuwalaibo, kiyólla zar musibot. Eé? Tattú hól gora foré de din aigiyói goi. Ehón hoikká zaibo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Duniyar maze zedún haz goijjé añára, bála ham goilleyó bála ham faiba, bura ham goille bura ham faiba, ziyán goijjé ham faiba eçe. Eçe honó zulum no óibo. Eé, zar zargún tare tare aní dibo. Hé tori hoibo de, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Hédin eri Allar torfóttu aniyaré de, tuáñre añárar amolnama beggún aniyaré dibo. Ze ziyán goijjé yían beggún eçé leká asé, cúñço goilleyó, boro goilleyó, dinot goilleyó, raitta goilleyó, maincé deké fán goilleyó, no deké fán goilleyó, luwai goilleyó, sairó dhákottú bon goriyaré goilleyó, kombolor bútore, balícor bútore goilleyó, andárot goilleyó, beggún eçé bútore. ما لهذا الكتاب, endilla ekkán hótara kitab. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها, beggún eçé bútore asé. Misá keéngori hoiba? Nizor gaa samiyó goba dibo, nizor zubanor maze thala lagaibo, háte thénge hotá hoibo. اليوم نختم على أفواههم. Wallah, hédin zubanor maze thala maribo, háte thénge hotá hoibo. Ín beggún lamba ói zaiboi. Hétolla hoidde, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Tuñí añí bála ham ki goijjí yían eçé faiyúm. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Tuñí zettór bura ham goríba goró, beggún eçé faiba, boro goilleyó faiba, cúñço goilleyó faiba. Bála ham zetó boro goríba goró, Allah tabaraka wa taala barai barai tuáñlla rakíbo. Zettírin goríba goró, Allaye tuáñre dibo. Bura ham ziín asé, iín beggún faiba, tóile ó báiyain, ehón añárattú ki gorá foredde? Toiyari gorá foredde. Añára ki bála ham goijjí náki bura ham goijjí? Duniyar maze táki tui bura ham goijjó de, bura ham goijjó de óile iínoré hótom gorí félai faribá. Allar hañsé hañda hañda gorí, toba gorí, iínoré maf gorai faribá. Lekin kiyamotor din zettór maze tuáñr hañsé tuáñr hórabi ókkol foóñsibo goi, hédin zodi en hoilé, hé? لولا أخرتني إلى أجل قريب, ó Allah, añáre ekkána hoddin muhúlot do na, cómot do na, hédin no hoibá. Hétolla, ya ikhwani, ó adoror maa boináin, ekkána gorí húciyar. Añár hotágin ekkána gorí bordac gorí fúno, bicí faida faiba. Nize óti, nizor fuain céndor óti, gór barir maze ziín asé beggúnoré ekkána gorí fúno, golotor maze asé ziínoré fúno, no buzódde ítararé fúno. Ó báiyain, ar zonoré ekkána fúnaibolla kucíc goró, kiyólla? Añára beggúnottú duniyaittún zagói foribó, manúic beggún dine raite morer, buraiyo morer, guraiyo morer, gom manúico morer, biyaraimmayo morer, moroto morer, maiyayo morer, beggún morer de no né? Étolla ekkána gorí bordac gorí fúniyaré, dilor ekkána hoó na, monor ekkána hoó na. Ó dil, ó mon, tui hoçé asós? Hé? Hóbor zanos né? E zomin yíanor mazé añára ki gorír? E zomin yíane kiyamotor din ki hoibó? Zomin yíane matibó de hoi faro né? Zomin yíane beggún niyalai dibó de hoi faro né? E zominor mazé keéngori añára eéngori goddari gorír? Allattú zodi goijjó de yíanolla zodi hañda hañda goródde óile, maf soódde óile Allah maf gorí dibó. Maf nogorí aró zodi kiyamotor mazé foóñsor goijjé óile beca beci hótara óibo, beca beci ham hóraf óibo. Héttor mazé guzoille guzorani kiyé fúinto no, mozar cóte to faitam no, honíkone loto faitam no, zare beci ador lagile tíye daibo goi, zalla beci foran dilam tíye daibo goi, zalla buli ma babore dure gorí felailam híba daibo goi. Zalla buli foicá hóssa goijjílam, híba zaibo goi, fuain cáin zaibo goi, tuñí gaga. Hé? Tuáñr bála ham duniyar mazé goijjó de hín loi tuñí jonnotot zaiba diya. Tuáñr bura ham zin goijjó hín loi tuñí jahannamot zaiba de. Eçe tuáñre honíkka sáñt dito no. Honíkka sáñt dito no. Lekin beggún jonnoti óile jonnotor mazé beggún dol ói farim. Beggún jonnoti óile jonnotor mazé dol ói farim. Jonnoti no óile zar zar bote tete. Ezzon ikká, ezzon ikká, tuáile tuái no faiba. Allah ye añára onora beggúnore buzíbolla toufik douk. Kuran Córif ekkana buzíle, Kuran Córif foittí moza lage, fúnti moza lage, bála ham goittí gom lage. Bura hamore eri diti beca beci asan. Allah beggúnore toufik douk. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.